Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu kaniting misa ding pasalamat da ring makatuki. Pasalamat na Mr. and Mrs. Mario Birones. Pasalamat ng birthday thanksgiving, Rosalie Kagungun. Special intention, Wendy Reyes. Para king speedy recovery ng Father Homer Policarpio, Mirna Flores, Angelo Bonus, at Randy Sarmiento. Antimurin para karing kaladua da ri Monsignor Francisco, Lorna Fortunato Jr., Aris Eileen, Gina Frances, Reynaldo, Rosita, Emiliano Sr., Valeriana at Cesar. Patrick Reyes. Needs Patrick Reyes. Pasalamat. Pasalamat ng Ned Patrick Reyes and family. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu ngeni, paganakan ne kekatamu ing babaing Cananea a pekiramdaman nang Jesus. Kambe na, pasibayu, arapan na ning Ginu, aduan tamu ing kayang lunus at kapatawaran. Ginu, dinatang ka bang pakayapan ding sablang sugatan, tairan mu ke gamat at ibalik mu kami keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu ing dalung ding sablang manigapu king kekang pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ing pakalulu mu manabut karing sabla, alang dayuan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios at kapilan man malugud a Ibpa, ing pamaningat mu karing pusu ring sablang mabie, lalagpas pa king angganan ding sablang lahi at bansa. Mananasanan ding pader at tatalakad na, pilatan mi ning makapaunang pamanatul, malasakla lalam nang alino ning makayatyat mung gamat. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, E na lumuat iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. At sasabian na ning Ginu karetang taung dayuan, a meging dake ning balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampong mangiling king aldo na ning Sabat, ampong tapat tutupad king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring ain sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pigkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Bustan mu lang bansa tumula at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Panuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, puslan mu, purian da ka, ing sablang bansa. O Dios, puslan mu, purian da ka, ing sablang bansa. O Dios, puslan mu, purian da ka, ing sablang bansa. O Dios, puslan mu, purian da ka, ing sablang bansa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ikayung pagano, oyni ing asabi ku kekayu. Mipadala ku karing pagano anting karelang apostol, at ipagmaragul ku ing kasuyuan ku kekayu. Mekad king makatapilan na niti, ding kanakung sariling kalahi, apangalaluan da kayu tungkul king lingap ku kekayu, at king paralan a yan, malyari ku lang iligtas ding aliwa karela. Nung kanitang ding kalahi ku, misakwil la. Ing yatu naman, milapit ya king Dios. Pota kayang matanggap lang pasibayu keya? Nanu ing maging bunga na niniti? Alang aliwa, nune ing pangasubli rang bie ring taung mete na. Uling e biasang manaliwa isip ing Dios tungkul karing keyang pipilinan at panuanan. Tungkul naman kekayung pagano, kanitang minuna, e kayu mamintu king Dios. Dapot ngeni, tinggap yu ing lunus na ning Dios, uli nang e ra pamamintu ring Judio. Makanyan mu naman, uli na ning lunus na kekayung tinggap, ding Judio ngeni, e la mamintu king Dios, ban ila naman malyari lang kamtan ing lunus na. Uling pepaburen na lang mengabihag ning Dios ding sablang tau king karelang kapanyalansangan, ban malyari nang ipakit karela ing keyang lunus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngening Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. I Jesus penaral ne ing Mayap a Balita tungkul king kayarian ning banua, at pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanandaman. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan neng Jesus ing Genesaret at minta ya king sasakupan da ring siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya kaya at nganang dinalung, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ka pu kanaku. Alipan ne ning demonyu ing anak kung babai, at masakit yang tutung daralanan." Dapot e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring kayang alagad at pekisabi ra kaya, "Palakwan yu ne, e na katamu patugutan, tutukian at tutu yang masigla." Kanita ngana mekibat Jesus, "Pituburan ku bukud mung karing tupa nang melili ning Israel." Panamdam na kanita ning Cananeang linapit ya't siniklod king arapan nang Jesus. "Saupan yu na ku sa pu, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot mekibat Jesus, "E mayap ing kuanan ing pamangan ding anak at iugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," ngana mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu makapangan no man king mugmug a mangayugse king lamesa da ring karelang amu." Kanita ngana mekibat Jesus, "Babai, katibe mu kasalpantayanan, matupad ing kekang aduan." Kanita mu rin kinayap ya ing anak ning Cananea. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Atin pung bage-bage agyu tamung gawan, atin naman ing saup kekatamung kailangan. So, nung atin bage na itamu mismu, agyu tanang gawan, pero atin bage neng kai na kailangan tamu ing kasaupan. Alimbawa, agyu tamung mangan. E ka kailangan pasaup. Agyu mung mangan, agyu tamung, itamung dili, agyu tang mangan, e. Agyu tamung mangan, itamung dili, mandilu, maniblas, munta palengke, mangadi, at aliwa pa, ne pu. Kareti, e ta na kailangan pa ing saup da ring aliwa. Uling agyu tanang gawan. Pero, nung alimbawang masakit ka, ing saup kekang kailangan. Alimbawa, nung maragul ka utang at e mu agyung bayaran, puntalan me't pasaup ka kang Apung Arni. E? Na, nung maragul ka utang, e mu agyung bayaran, kailangan mu ing kasaupan, di ba? Kailangan mu ing kasaupan o kailangan mu pasaup. King dimdam tamu pung ebanghelyu, kaluguran kung kapatad, milalarawan ya ing pamaglapit na nitang babaing Cananea kang Jesus bang pasaup, e? Apansinan yu pu, bang pasaup. Ngana nining babaing Cananea kang Jesus, ngana, "Makamal a Ginu, anak nang David, malunus ko pu kanaku, ing anak kung babai alipnan ne ning demonyu at masakit ya tutung daralanan." So, ini pung babaing Cananea mismu buri neng saupan ing anak na, dapot e na agyu. Inya sat kang Jesus, pepasaup yang pilit para ketang anak nang masakit. Ngana ning babaing Cananea kang Jesus, "Saupan yu na ku sa pu, Ginu." Ngana ne pu. Anya, kaluguran kung kapatad, tutu pin pu, o ini mumuna nang punto ning kekatang ebanghelyu ngeni. Tutu pin pu, nung bisa kang saupan, sabian mu ing kekang kailangan. Ba? Nung bisa kang saupan, sabian mu ing kekang kailangan. Ding aliwang tau pu, e la bisang manyawad saup, uli na ning karelang pride. Di ba? Tipun taung makanyan, e la bisang pasaup, uling matas la pride. At deng aliwa naman pu, e la bisang pasaup, uling marine la. Marine la. Pero ngana pin pu nitang metung a talasawang akasabi kung maranup, talasawang maranup ngana, Among, e mi naman pu apangan ing pride at dine, ngana. Nya nung ing saup kailangan tamu pin tune, ing pride keka ne pang ilele, at saka mu na pamu ilako ing dine. Sabian mu ing kekang kailangan, bang ding aliwa, balu da kang saupan. E pu? O, iti mu munang puntu pu ning kekatang ebanghelyo. Ngeni, sabian mu ing kekang kailangan, bang ding aliwa, keka ra kang asaupan. E pu? Kalupa na mu pu napun. Magmisa ku pu keni king San Roque, piesta ra ngeni, San Roque. Keta king Santo Domingo. Alas 5 ya pu ing misa, alas 4 magbaba na ku king kumbintu, ne pu. Kaybat atin ku pang, atin manaya kanaku. E ku balu nung kilala itang Cedric. Aldo-aldo pu atyu karin king katedral ita, mag-standby ya, panaya-naya na la reng big time a mag-park karin. Potang kai, didinan de. Didinan de, o ita pu. Pero aki me ne, dagul a tau, maragul ya pa pu kanaku, e. O ita, ing gagawan nang Cedric. Aldo-aldo. Atyu ya karin, manaya ya kareng big time. Kilala no ngan deng big time keti king San Fernando, maski king San Fernando, pati talagang kilala na la. Napun pin, kababa ku, panaya na ku ketang lalam, ngana, Among, ngana, maranup ku pu, ngana. Pwedeng pan-Jollibee, ngana. Pan-Jollibee. O, nga. Kaybat anyang sake na ku pu keng kotse. Itang nya pin pala, batyo-batyo na ku itang metung, atlu ke pu, atlu la, apat la reng sakristan mi karin e. Itang metung a sakristan, masakit, atin sakit pusu, ne? Atin sakit pusu. Siguru e na naabat ining sakristan, albin ya pu lagyu, sebayan na ku pu, anyang keng kotse, ngana, Among, ngana, pwede pung, e ne marine, pwede pung kaing nyad saupan na para panulu king pusu. Mga magkanu aku? Tempo panulu siguru mga 1,000, e, almost 1,000. Panyali pu kanung panulu para pusu, pang kanita, uling makatuknang ya pu keni king Northville, keti king Calulut. Okay. Kadi, kaybat ketang anyang palual na ku ketang gate. Ita naman pung magtindang asawa na itang magtindang sampaguita. Kilala ya pu siguru ita, itang ating sakit kanu ita, itang matua ne, pero balamu anak ya pa mu itsura. Itang matua ne, apapansinan ya pu ita, itang magtindang sampaguita ita king katedral. Mibabanda ku katedral. Matua na la, pero, ay, anak la pa mu, pero lupa nong matua. Tsaka balamu, e la daragul. Ayan. Magtinda lang sampaguita. Kaybat itang asawa na, Ramon ya pu lagyu. O, Ramon, o, atyu ka ken, mipasyal ka. Among, ngana, maintun ku pung panyaling pamangan, ngana, ne pu. So, manyaling pamangan, ngana. Ay, kitnang ke pu, kitnang ku pu minsan aku, ikayu aku, obat ngaku, yakung istorbuan yu. Samantalang apat kami pung pari, ne? Apat kami pari katedral. O, yakung istorbuan yu. Aku pin. Ngana nitang metung, kasi pu Among, ngana, maliban king masanting kayu, maganaka ko pa, ngana. Biasa yang mekibat, ne pu. So, ing point ku pu keni, bang kanita, ding alikwa, akwa ra kang saupan, dapat sabian mu ing kekang kailangan. Ha? Sabian mu ing kekang kailangan, bang ding aliwa, balu ra kang saupan, ne pu. Dapat pansinan tamu pu, pansinan tamu pu. king ebanghelyu tamu, e agad-agad mipagkalub itang aduana na nitang babaing Cananea. Mekad balamu magalinlangan ya pa i Jesus king pamanyaup kaya. E? E ne agad pigkalub. Pengutnan ne pa ning Ginu, ngana. O, ngana, e mayap ing pamangan da reng anak, ibie kareng asu, kasi pu kareng kanitang panaun ning Ginung Jesus, ing turing da kareng pagano, antimong asu, mababa, e? Mababa la turing. E mayap, ngana, ne pu. Pero makibat ya itang babai, pansinan ye, ne? So, balamu e na agad pigkalub ing Ginu ing aduana ning babai, balamu magalinlangan ya pa, ne pu? Magalinlangan ya pa. Ing kutang, nanung gewa na nining babaing Cananea, pepaisira ya lub? Pepaisira ya lub? Ing pakibat pu, ali ya. Ali ya pepaisira lub. At pekibatan no pa ring amanu nang Jesus, at karina pin ikit Jesus ing maragul nang kasalpantayanan ning babaing Cananea. Di ba? Kanita na ikit Jesus na pakaragul na kasalpantayanan ning babai, e pepaisira lub. Anya pin pu ing kadua nang puntu ning kekatang ebanghelyu ngeni, iya pin ini. Ing malakas a lub, ing masikan a lub, at ing e paisira lub, ing kapagnasan na, tiya, mipagkalub. O ita pu ing kadua nang paganaka ning kekatang ebanghelyu. Ing malakas a lub, ing matatag a lub, at ing e paisira lub, ing kapagnasan na, tiya, mipagkalub. Ing ebanghelyu pu ngeni, pangumbira na kekatamu, pakiapusan taya itang babaing Cananea. Dakal pu karing kekatamung aduan o kapagnasan o kaya bure, kamtan tamu mu kapamilatan ning pamagkapilit at pamagpursigi. Dakal pu karing kekatang kapagnasan o buri, kamtan ta la mu o akamtan ta la mu kapamilatan na ning pamagpursigi. Alimbawa, kalambat na nang maglolo Miung kang Kureng, karibal ne pa i Arnolfo. Makatapila na mu rin binasted kuring i Miung, ne pu? Pero e sinuku pu i Miung. E ya pepaisira lub. Ngeni asawa na neng Miung i Kuring. Asawa na neng Miung i Kuring, ne pu? Karakal a obra, a nung nu ya mig-apply i Mario. E ya matanggap-tanggap, pero e ya sinuku. Ngeni, o ita, i Mario, General Services Head ne ning metung a kumpanya, ing buri nang sabian, pamuntuk de ring janitors. Ne pu? Kapatad, estudyante kang mibabagsak, negosyante kang e mamasenso, manintun kang obra, maglolo ka, mag-apply ka abroad, e ka miminalub, e ka paisira lub, ngana pin nitang metung a kasebian, ang umaayaw ay hindi nagwawagi, at ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Tetagan a lub ing kailangan bang kamtan mu ing kekang kapagnasan. Diba? Tetagan a lub ing kailangan bang kanita kamtan mu, akamtan mu ing kekang kapagnasan. Ngana pin pu nitang metung a kanta. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling makakamtan. Ikot ng mundo ay hindi laging pigat't kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't magtiis ka lamang. Di ba? So, kaluguran kung kapatad, tetagan a lub, lakas a lub ing kailangan bang kamtan mu ing kekang kapagnasan. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, Inalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia maging malingap ya king bie at pamangailangan ning yatu ngening kasalukuyan, at atuklasan na la king keyang inspirasyun ding dalan painturu king kapanaligan Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban mikalugal king makalaganap a iglesia para king kultural nang pibandian ning balang bansa, at para king pamipasiag king metung mu't parehung kasalpantayanan, king miyayaliwang lengguahe at porma ning pamipahayag, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ding Judio, ing minunang balayan a inaus ning Dios, akit dang matupad ing karelang kapanayan, at misan a aldo, atuklasan de i Kristo, anting karelang talapagligtas, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban abuklat tala ring kekatang pusu't pibale-bale, karing masakit tanggapan, ding dayuan, takas, ding alang kapanintunan at kalulu, biktima ning kalibakan at pamipasakit. Ban gawan tamu ing kekatang agyu, ban iyabe tala king makatau at makakristianong kapamisanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban itangang atyu keti, mikamasabal tamu naman karing ala keti, uling miwale la king Santa Iglesia, ban ding kekatang bie, ipayag de i Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit, king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu, midaraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, keka la sanang tanggapan at bendisyunan iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan ming kekang lugud, king lugub mung tenam king metung yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Lord, tapu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing Obispo, Among Arnie Serrano, kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana, Ginu, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni abe-abe tamung maus king Ibpa tamung atsu banua, king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisabul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you all. Peace to all of you. Kordero ning Dios, a milalako king Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu. Ginu, e ku marapat tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just, our God is mercy, rest to the weary. Return, my soul, to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord, He's filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dark, O Lord, save my life. Be from the snares of the dark, O Lord, save my life. Be my strength. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot uli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisamentun keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa ing paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit no at mekamate karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanagkuk mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan na niting sakramento, gagawan mu kaming metung kang Kristo. Kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis kaya keti king yatu, makapakirake na ke man sana king ligaya na karing banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, mie tana king kapayapan at lagi tang tandanan, nung bisa kang saupan, sabian mu ing kekang kailangan. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Dakal pung salamat, mayap a yaman pasibayu kekayu.